ang bo rang se tubujak liya na bele. O, bahai khe wnglai na hwnkhe la to online tongo, nang online phano ridi ta do. Ang eko online rok bo khlaijak ya ta. O, tabukni din rogo online kwrwi rok bahai khe chalaina ba? O, hwnkhe dara ulo phano lasi di ta. Acha, nwng rang kwrwi khe ba ani ro taina ka do sala, ha? Nwng online bo kwrwi, omo bo kwrwi hwnkhe himdi. Nono je jaga nono twi phaikha aro no nono twisa rinai himdi. Hwnkhe dara tabuk ani oro kwswk kwrwi hwnkhe ba ang khe borok la manwi di sina nono. Nwng buji di ta. Do, do, sai mankha, ang bo bihik bwsa palina nang ble, hwnkhe nono atwkhe tubui ang le bahai khe ani bihik bwsano palinai do sala. Tamo lai kha ba? Ari naila gari kau se rang riya khe ba, chwng tabuk tong khainai do sala. Ang khe tabuk tus tubujak ya hwnkhe ba ang khe tabuk boron dinai nahala buji ang tongkha. Dara bwswk ba? 100. Do. Bai. Hambai akon, nwng ani biyal jora ani chubama bagwi. Do. Nwng borok, o borok phaima ba? Ang eko o da Songkrai nogo phaima se. Oh. Nini para khe o jaga da? Do akon khe. Hambai do. Do, do. Pa taklai thebung thai kaplasa. Mo thaisa khagwi twlangma thangsinai. Mo pere jwngma de hin tongno sido. Are je swpang tongthu. Tam borok simi de chanani. Da thaisa khang twlang thangsinai. Ses, paikha. O mora nangnaisa Songkorai, je phurun thika bo, bang tanwi kalang phurun thika hasi kwchari nai manliya. O tei masa musukno to saise lab kwrwi. Tamo wngnai watwi phai pura ban joto bai thangbaikha, arok bo yogwi thangbaikha sido. Pura ses. Hai, Molika se. Eh, Molika, Molika, bathak gra di. Tamo? Nokno jeswk sasi di, norok tei rwngla kha. Hi tak tam kha ba hano, ha? Tamung saukho? Tabuk wngkha nwng kunse saimaya kho. Norok bahai saya kuya karwi norok thaipung thaisa tongmani no khogwi twlang thang no. Tangwi khak norok saya karwi. Thaipung thaisa phu thaisa aswk buphang kotorma thaipung kwbangma amoni thaisa sai tong. Khakai khaka pai khena ble. Chwng khogo hwnwi sana nango. Chwng se chaya khuna le oro thaisa phano. Khaksa rohona han tong ta chwng chaya kho. Hwnkhe norok chwngno sai khagwi manna ble. Nogo borok tongo. Nokni ba khakana ta, aswk. Tamo nokni? O, nokni chaya phuru khe nokni wngwi thangjak bwkha. Nangya. Norok mani khoknani, mani khoknani yakar nakha yakar di. Buini nokni mani hai khe ta khak di. Ba, ba, khake khago hini ta. Aro tei khogo hwna nango hai de. Buma buphani thaipung ba khaka ta. Tam buma bupha, nogo tabuk sabo malik ba. Nini dara rok tong na ble. Nwng kok thaisa phano swngwi maya. O ma, dara se kuno hiya, nwng khe oro hiya sabo, ei nwng sabo. Tam swng norokni yak mal hino. Mani khoknani hinkhe. Nwng sai rokno samlok de. Nwng tam se hingjak nang bwrwi wngkha hino ha? Kaisa kukubui thaipung buphang phuisa nai phikile tam khaimani nwng ha? Do phai di, khomta tongkhe phuisa nai phidi nwng. Naislimani. Bosi bisi raja raja. Nwng tamsa chikon tiya khai, belai kok lai lai sa hino. Waisa chwng nono nini bokhorok na ang. Nwng belai kok mansuka. Nwng se jangjari. Bwrwi twtwi. Walai kwrak bwrwi ang achaimani nuk. Ang bo nukya kho nwng hai. Nwng hai buprangjwk rok. Buini tei keboni ta tongthong. Nwng je petni petni. Jangjari. Buini mani khogwi se bosoro kok kotor kotor. Gwja. Lasiya. Nwng saino samlok no khe samlok di tangno sao nangni mani khokmani chole glak. Omo hai khe. Ma, o dara ba bo ma hai bwrwi ma mukha bo. Phai phuru le chikon tiya se ta khe chat tharma boyo soya o achi mayung hai loni thangka bwlwi. Ma, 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 ani dara ni kwpal hamya nwng bwrwi no manwi soni olok khi. Ni nokni de charwi to. Ha, ni nokni dang chawi to. Na, na hai khe sai to. Nwng de kolom di kokoi aisa. O, hwnkhe nwng talo nwng nawi songsar khai tong sidi hwnkhe. Nukhung samlogwi. Nwng jati gusti o ma hai tong na ta. Lasiya. Kuno le, nwng hai bwrwi. Mora jwkma. O sa hai khe sai rw. Aram na khabla dakari kalang jakmani. Ha. Buma buphani bokhorok bo chakha, bo phaini ani buma bupha bo dakti ma thwiyo, thwina boyos wngya sani. Tabuk dara no sonsi ta muani bo rikha jani bo. Mwkhang khorang somni toni ri bai khe, chwng bai si mili maliya. Parani borok bai bo mili riya. Ta thani, ta himdi hinwi. Pura saisung tongnai jat se mo bwrwi pura saisung. O rubber rok sonsi puncha hwnwi de. Biyang di hapsa. Bera bo rwbaijak ble. Baba. Oh. Hawang bai se ble bong nogo thana thang nang kha. Bai. O bai yak phai kisa. O mwnai bwsai rok se bwla. Tam bahai samung da nang. Yang phai di. Tongo de. Tam bahai. O bai norok to sai manjak no. Ang nong borok ni kok no. Abono kisa swk ang norok okra borok rok miliwi ang salai kisa ang buj khe rigari hima se. Tam, tam sasinani. Aro da kotor songoro thang bo dara mungsa se saya. Nong songsani nong se sibo ang tamo si. Ang jotono siplai hinsi ano aphilo khe ri rohoro. Tei tamni sasina hwno ang bo bujok naisugo jaga se khiklai maliya. Bini bagwi mo cheraini bagwi. Mwkhang se khijik paliya lachimani. Tabuk norok le tom nai ba. Norok se je bujimani khaisidi. Thandai bo bujogwi naikha, kutung khe bo bujogwi naikha. Bujiya hwnkhe tamo khaina sa. Je norok muchungma khaisidi. Abono bai. Ani le kok khwse khwnaliya, ang bai le bo, ang kok rok sana muchungjak liya. Amo nong okra borok rok no, ano sawi, ang thik khlai ridi hinman se. Ang borok jibono koi bar nukhung kha ba. Ang norok bo saiman tongo, ang ayang para mura khibiwi, ang bono hamjagwi no, nong para o phai tong phaimani. Tabuk bo sa tirok khai, ano khibi rogo tongo, hwnkhe amo, ani khe bwkha se, ani bwkha uri se thangkha bai. Amo tei waisa nok le okra ba, ang norokni thwini si, thwi bara se achukna ba kisa swk sai bujok nai hima se bai. Aswk no bai. Akon, tai tang khainani okra chakra twi salai ano. Ni kun bai bo salai nai gana ang. Tam hin? Tam nang bai salai nani? Tam wngkha tabuk? Ha? Tabuk bwrwi bai khibijak phuru kai nono ano muitu mankha. Aboni swkang khe kumui hwnwi de muitu man. Nwng ba nini bwrwino romna nai hwnwi se ano ba buphai bwle. Tabuk khe nini bwrwini choritro saide mankha hino. Ha? Nini bwrwi, nini bwrwino nwng phwrwng manglak. Nwng tong twtwi se tei masa bo tong tong khna ble. Aha, nwng jorano buji kok sasi di ba tabo. Tei tamo jorano buji kok sanani bo ba ano bihikno romna nai hwnwi bukha na ble. Ha? Aphuru ano ruwai gudal bai khe twlangwi ano bokhorok tongna naio. Than, than, thani. Nini bagwi chwng kunu aro kwrwi. Nwng hor chuknai je chwla sibla. Than, than, thani. Oro ya. Tabuk nini chaya jora khai bai kumuino muitu mankha. Ha? Bapre. Aphuru khe akhini ruwa bai se ano bokhokno naitoro bihikni choritro khai ba akhini khelsi kwrwi te. Saka bo khairok mano kwrwi de. Bono tam khairokjaknai borok da. Bono sab dagi sa bihikno khibio desh duniya baire o samung khainani bagwi. Wngkha ba bihik ba tongnai ni belai bui bai. Da. Gap sori. Bini choritro bai se bo khaijago. Nogo do borok tong. O mwnai, mwnai. No tongbai hino. Tamo, baba, tini khe biyang sa ba aswk bukhuni bukhuni. Tamo samung gwnang. Baba, tamsa tini khe aswk poja bai bira bai. O, no sairok no kwrwi da? Kwrwi tamba. Iko bazar hati kisa khai tongmani ta mwnai. Koi din walai toklai khe tonglai nai sa. Tokhu bukhu o. Ba, tini le biyang ni sal kakha obo. Ma. Haya mwnai, nwng le beer rok thokjakma ba, nini bagwi beer kaisa swk tuja nwnglai ano tini. Ba, beer ba se bani sio ta khai. Norok le ano beer khana bagwi le phaiya na, mungsa samung nangwi phaina. Mwnai, tamo da thokai sanani? Kubui kokno sao nwng. O mani pension manmani. Nini soi bo nango kisa. 5000 se ri rwno. Nahana jwk le ri rikha soi. Tamo? 5000 rang rinani? O 5000 rang bai se ano barina phaio na. Riya riya ang soi riya nong 5000 rok na haya. O jaga jumi joto nong bumungoi. Ha? O pukhurni athuk gora roma ba haino norok bai opoman ni jakha sikok sikok hwnwi. Ta khe 5000 rang bai thokaina phaio. Nangya, twlangdi, nong mangso, nong biyar twlangdi. Than, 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 oro ya. Haiya, mwnai. Sujuk waisa se phaio. Nwngbo bujidi ta kisa. Tei tam bujina tong ang. Tei bujina nangliya norokno. O, nogo phai phai se ani bwsaino butok khaio, bar tubui, goda tu tubui. Thani, nangya, thani, thani, thani. Nong 5000 bo nangya, nong biyar, nong mangso norok chai tongwi laidi. Nong nai nai ano. Ta mendra nanya ni ano. O, samung nang phuru simi borok sinika. Batpar wngna tei jaga kwrwi. Nukhra ble. Ang nini mwnaino saya da. Bo gosi naijar borok ya. Nwng se sa ble gosi o nwngnai. Aha. Ang nai lai gana hani phaida ta. Hodda opoman wngna phaima swk. Kwlai ang nai dia manwi rok. Kwlai se thang tong nini manwi. Khitang se kalang nai tabuk. Ai, samani. Joli lab kwrwi. Joli lab kwrwi, o soi kaisa pono bo nai miya. O Beto, yang phaigari do, ang kok saya sana tong nono. Ri rok khasi siri thani, chwng ayang para thangsi na ayang, ana ayango. O para tong lai liya. Tamo? Boro thani? Nwng tamo khe phai oro mukhang behe kariwi? Hayam tamo hima kok nini. Ayang para hindi hinta ani para o. Ayang thang tong lai sina nwng yango tong kha ba biyang biyang wng kha ba. Ayang o thansa baksa kaham khe tong lai sina nukhung khalaiwi. Hindi thani do. Tamo? Ang do nwng bai thangnani? Ang bono sakha bile ang nwng bai nukhung khaya hinwi. Nwng tamo khaina phai oro? Thang, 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 ano nogo thang di. Nwng ano kasi kaksi dang no nai sima liya. Uff. Mo tei bahai khe bujok sunai hino. Nwng tamo bujiya wngkha ba aswk. Kak di hini sakai nang thango hai da. Ang nini bwkhala tamo wngkha ba? Naidi Petu. Nukhung hini khalaimani, amo chaya thwngmani ya bwle na? Ha? Joto poklai bahai khe tesa kaham kai chwng thansa basa khe tongnai hinwi chalo uansugo. Nwng khe bahai khe bujiya ba do? Ha? Nwng kubui kubui de kak sina ba ano, ha? Nini bwkha ani bai kisa phano, kisa phano kwrwi kha, hamjakma maya rok kwrwi kha da. Ang le ani langmani joto asa borsa hoite joto poito nini upor mang se bwle. Bahai khe atwi wng thangkha nwngbo. Nwng kubui kubui kak sinai hai da? I ang saka bwle, ang no kubui kubui kak sinai hinwi. Doa kon nwng je naima twi nwng thung. Ang parao salai kangnani bebosta phano ma khaisini tei tang haino sa hwnkhe. Nwng bwsa sajak liya hwnkhe ta gano. Nwng ba bwtwi muani bo rijak kha, na bui bai da khaijak kha. Ba, bwswk hamjaklai tonglaimani ba bahai khe nwng. Ta khe ano athi khe, ani mwkhang suro naina muchungjak wng thangkha ba. Ako do ako. Nwng je naima twi nwng si thung. Nwng kakna muchungwi kaklai ang ta. Phiya ba, chwng nahalai phuru bo somajno twi se nahalaimani, kaijaklaimani. Ta kakna phuru bo, o somajno twi no ma kaklainai, nwng bai ang simi samai bai tongya. Ang nono kagwi rikhe, nwng ano kagwi rikha, hwnkhe amo ar saboni kaham hai bo siya wngnai. Ang bo tong tongmani o para phai tong hai mani kaisa ang mansukno bo tongo. Ang somajo ma sanai bwle. Nwng tong di, nini muchung twi nwng sukwi tong hai nang kha ani bo. Ala nono hamjago hinwi maya, momota, ador je nangmani rikha. Nwng poriborto o Ang paithago tamo rikha nwng tabuk. O bwkhano aswk hilikma aswk kosto. Ang nono sai se bujiri maliya ang. Nwng tongdi kaham kwrwng tongdi. Aswk kok kwbang ta sadi. Miya o ani boroksa ani nogo phaijak, ang borok khlai rohorkha. Tabuk le kubui kaklai sinai. Bo ba ano domki rwi kwlai thangkha bwle, bicharo bichar rinai hinwi. Ang bicharo tamni sanai, dos ba ani se bwle. Abono do wanai tong nwng. Yang phaidi ang nono kok buddhi phwrwng rwmano. Bujikha da tabuk? Bujikha. Je ang samani obono khaidi. Phiya ba ang bono kakmani ulo nwng ano twi kwchara khe kwlangna laglam bwle. Tam kwlangna sa? Kunu ya kwlang ya. Naina ba nwng. Tho, himdi, oro bwswk tongnani. Oro bui phai nwngnai si. Thanglaima sa nogo. Hwnkhe norok le bichar, tamni bagwi bichar naima ba? Botwi line. Tamni bagwi kaklaina naikhe ba? O, da koto. Abo nwngno sai khna rwgadi. Ang khe bwsani saseno je kubui kokno ang jotono hunu haino khnalaibai khna. Ani hik je tongnai bo ang bai nukhung khana muchungjak liya. Ano naina se muchungjak liya, bo ani mwkhang se nai manliya. Hwnkhe tei khoroksa borok bai se nukhung khanai hinwi sai tongkha. Am bagwi ang nok soba ma ring manda norokni thani. Ang mimangsa khai bahai khe tam khlai man. Bo kakna muchung hwnkhe ang khai sao ba. Bo kakna muchung khe ba ang bini khuchi tini kak si tong. Ani kunu apoti le kwrwi. Ang sasini sai bujukgwi se bono ang narwk maliya, bujuk maliya hwnkhe ba. Aswkno. Nwng le bwrwini bwta ba kunu thaisa thuisu sana de tong? Ao. Agini borok bo hamjaklai nahalai bwle. Ha? Ta borok hamjaklai nahalaima se tak kwcharo kaklainani se pala wnglai tonglaio, hwnkhe ta ang tamo sasinai. Ang a para o last lasisu, kun sana muchung liya. Lama rogo him thang bo bui bai swngjak khe last lasu, mwkhang se hui thang se bongno kunu bujugwi bo rwngliya. Kok hinwi na naha bai bani okra hinwi kisa phano chukiya gwja se. Sai bujok khe bo teisa nokhla phai se hinbaio. Bua chwi no kutungnai. Phaiwi nokhla. Ang tam sasinai ani kun sana kwrwi. Ani bukhuk bondo twi kupulung si bukhuk. Bibi le sanai de kunu. Thaya thuisu sana tong. Ang bo dara samani kok no kok ta, tei tam sasinani phwrwngjak khe bo ani life ani sasi hini hinjago. Nwng de chari toni, nwng de khani toni se hinjago hwnkhe ba. Nwng le nini chwla tongtwtwi, tamni onyo chwla bai kubului hai wng tongkha ba? Aswk nukhung mairang naithok khai chalai tongmani sai khnari tabuk. Dara song, bai song, norok ano o kok swngma ba, ang tabuk norokno kubui kokno sao no. Bohok thaisa, mai chama bai bohok pungya. Bo ani chahida se puron khaimaya hinkhe ang bo bai tongwi tamo lab? Tei masa bai se ang bo bai tongwi se sukmani hinkhe bo bai tang tongna ba ang. Oho, tamo nwng aswk dini nini chwla bai tongma khe kunu phano se kwrwi kha? Norok ba kaijak sini ba hamjaklai se bosor kaisa hamjaklai kha. Bosor kaisa hamjak phuru khe nwng nini chwlani machine totong kwrwi nwng saimaya da? Tabuk nwng kaijak pai bosor kaisa ni pore se nini chwlani machine hamya hinwi sai tongo nwng. Pai sukka. Ang bai de nwng hai khe bai je tong. Wngkha kumui, ta sasidi. Ta kotor khulumkha.